kamu harus tonton video ini. Kamu tahu nggak sih, ternyata 70% batuk disebabkan oleh virus dan bakteri. Jadi, jangan sampai kamu menularkan ke orang terdekatmu ya. Solusinya, minum Gurahku. Kapsul yang praktis jadi solusi cepat dan aman buat kamu yang sedang meredakan batuk, mengencarkan dahak membandel, mengeluarkan lendir, dan kamu yang ingin melegakan dada dan tenggorokan. Yuk redakan batukmu dengan Gurahku.